Waibamba ngomsila, waibamba mbitlane, waibamba ingwenya, waibamba ngomsila, waibamba mbitlane, uke ngibone nakabukibayi, ukuthi banozothungana, uke ngibone nakabukibayi. Molweni makhosikazi. Ngizoyikhuthaza nonke namhlanje ukuthi umsebenzi omhle mawuqhubeleke. Molweni kwaMgugu, molweni amaqela wonke, andizukwazi kunohlula. Siyabulela kakhulu, mhle umsebenzi owenziwe apha nje. Ukuba kugcwale kangaka ngomsebenzi wekhampani okanye wabantu abazimeleyo bengancediswanga nganto, bengancediswanga mntu. Besizodlala akho nto itheni, kunyanzelekile uba makube khona abenze kakuhle, kodwa ayiphelanga le nto iyaqhuba. Noma ngabe usegroupini noma ubujikjele nje uthi hayi madifa qhubekani. Halala top 10.
uyabange